Búgin jumıstan kiyatırıp, taza hawada piyada júrgendi maqul kórdim. Biyik-biyik imaratlar, sulıw kóshelerimiz, hámmesi kewlimizdi quwanıshqa bóleydi. Lekin, lekin meni qapa etken bir nárse, sol sulıw-sulıw imaratlardaǵı jazılǵan jazıwlar, dúkanlardıń atamaları boldı. Usılay óz jolımdı dawam etip kiyatırıp, anası menen sóylesip kiyatırǵan kishkene balanıń sózleri dıqqatımdı tarttı. Я получил пятёрки. Olar qasımnan ótip ketkennen soń, eki qızdıń rus tilindegi óz ara sáwbetine gúwa boldım. У меня тоже нормально. Как учёба? Нормально всё. Bul qalay bolǵanı? Men imaratlardaǵı jazıwlarǵa qapa bolıp otırsam, perzentlerimizdi kishkeneliginen tilimizge húrmetsiz etip tárbiyalasaq, keleshegimiz bolǵan jaslarımız she? Sonda ana tilimizdi keyingi áwladlarǵa qanday halatta jetkeremiz? Mine, usı oylar meniń júregimnen ótti. Hár kimge óz tuwǵan tili yar bolsa, meniń de óz tilim em-dári maǵan. Erteń ana tilim joǵalar bolsa, búgin ólip ketkenime ırzaman.